Lawv paub tias lub dawb lub ntuj no kheej kheej li lub poj pob, lawv thiaj muab los xaws ua lub poj pob rau peb Hmoob. Lub poj pob no yog lub ntiaj teb os. Yog lub ntiaj teb, lub ntiaj teb tsim rau peb Hmoob na. Kuv hais los Amelikas me me tias the beginning of the earth, the old generation of the first generation, the many small to represent the earth for all Hmong people. Nyob rau nim no lub poj pob no na, nws yog lub ntiaj teb. Nyob lub ntiaj teb no nws muaj me nas me noog, muaj tsiaj muaj txhu, muaj dej muaj taw, muaj toj roob toj tsuas, muaj me xyoob me ntoo tag nrho nyob hauv no, kev nom kev tswv, kev txawj kev ntse, kev khaub plees nkauj nraug, kev txij kev nkawm nyob no tag nrho na. Ces qhov thib ob ne, tej laus thiaj hais tias ib xyoos 12 lub hlis, 12 hlis tag, 12 lub hlis no muaj 365 hnub tag, cov laus thiaj siv lub poj pob no los theej thib rau lub ntiaj teb, rau lub awj rau peb siv. Es tej laus thiaj hais los thiaj hais kwv txhiaj li no na. Thaum ub mas lawv thiaj hais kwv txhiaj tias ntuj teb niam leej ntxhais no na, lawv tuaj hais tias lub ntuj lub teb xwb os. Txij ntua peb cov Hmoob Noom Hej Hmoob Xiav Khuam tseem nco ntsoov cov lus no hais ntuj teb, ho dua li cov Hmoob lwm yam tsis hais lawm na. Los ib muab hais ntiaj teb no, los thib ob lawv thiaj hais ib zaj hais tias muab ua ib zaj khwv txhab khwv xyab thiab. Ces cov poj niam thiaj hais tias ntuj tshiab liab teb tshiab liab yuav tus Hmoob. Yog tias lub ntuj teb zoo zoo nkauj kawg os yog tus Hmoob no na. Ces tus txiv neej thiaj los teb tias ntuj tiag yuav tus Hmoob, ntuj tiag yuav tus Hmoob no na. Ces cov Hmoob Ntsuab ces lawv thiaj hais kwv txhiaj tias ntuj teb tag quaj cuab os. Ces cov poj niam hais li no dua li tub no ces cov txiv neej thiaj los teb hais tias cab hov rau ntxhais nkaus Hmoob lauj no, lawv thiaj teb li no na. Hmoob Ntsuab na, Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab muaj cov no tau tau tsis hauv lub ntiaj teb raug tej no lawv txawj lawv ntse na, lawv tsis ruam na. Lawv paub tau tias lub ntiaj teb kheej kheej li lub npoj pob, lawv thiaj los muab ua lub npoj pob rau peb kawm ib txheej los ib txheej ib tiam ib tiam. Kuv explain the generation ib yam li cov me nyuam no tsis tau paub. The ball we do every year today, that's represent the earth, the beginning of the earth. The old people, they make this ball, this ball represent the earth. The earth have everything in here, have animal, everything in here. Yog li ntawd, txog txhua lub xyoo, tej laus thiaj muab lub npoj pob no los rau peb pov hais kwv txhiaj kev kho kev kawg khaub plees nkauj nraug, sib tham txog kev ub kev no. Nim no thiaj li muaj tias ib xyoos 12 lub hlis peb kho kho siab ces tej tub tej ntxhais noj peb caug tag ces thiaj sib yuav ib phaum ib phaum nyob peb lub teb chaws na. Kuv me me li no xwb, yog leej twg nyob li cov me tub me nyuam tom ntej no leej twg yuav sau taub sau ntawv nej thau ntawv leej twg xav tau tau qhov more detail, contact me, okay?